Республикаса том йӧзысь матӧ 29 прӧчентыс куритчӧ, а 38 прӧчентыс радейтӧ курыдтор. Татшӧм лыдпасъяс йӧзӧдӧ Комистат. Аддзысьлӧмсӧ котыртысьяслӧн кывъяс серти, статистикаыс пӧ абу ёна бур. Та вӧсна колӧ кыдзкӧ выль ног босьтчыны ышӧдны том йӧзӧс кутчысьны дзоньвидза оласногӧ. Выбран формат тайм-кафе. Тані том йӧз чукӧртчисны торъя котыръясӧ. Индӧм кадӧ налы колӧ вӧзйыны проектъяс, кодъяс эськӧ ышӧдасны томуловӧс кутчысьны дзоньвидза оласногӧ. Та вермас лоны уджтас, кутшӧмкӧ гаж, пызанвывса ворсӧмъяс да сідзи водзӧ. Сідз, ныв-зонъяс вӧзйисны сметанинскӧй карта. Нимсӧ эз весьшӧрӧ бӧрйыны нималана чемпионкалысь. Ӧд картаӧ кутасны воны ордйысьӧмъясӧ пырӧдчӧм да спортзалӧ ветлӧмысь баллъяс. Кодкӧ вӧзйис дасьтыны пусян передача. Дерт, унаӧн кӧсйӧны котыртны гырысь спортса фестивальяс. Экспертъяслӧн кывъяс серти, став тайӧ мӧвпыс оз коль бумаг вылын. Надо выслушать эту молодёжь, что она сама предлагает для того, чтобы... Колӧ кывзыны том йӧзӧс, ӧд найӧ асьныс бурджыка тӧдӧны, кыдзи бырӧдны ӧткымын мытшӧд. Ӧд тшӧкыда яръюгыд плакатъяс вылӧ, кӧні тшӧктӧны эновтчыны куритчӧм либӧ юӧмысь, том йӧзлы веськодь. А сідзкӧ, колӧны выль мӧвпъяс, и найӧс ми вермам збыльмӧдны буретш Общественнӧй палата бердын. А нӧшта том йӧзӧс велӧдісны сетны медводдза отсӧг. Ныв-зонлӧн кывъяс серти, тайӧ тӧдӧмыс колӧ быд мортлы. Ӧд отсӧгыс вермас ковмыны быд здукӧ, и бурджык лоны та кежлӧ дасьӧн. И делаешь компрессию. Раз, два, три, четыре, пять. При оказании сердечно-лёгочной реанимации нужно учитывать много факторов. Доймӧм морт дорӧ позьӧ матыстчыны сӧмын сэки, кор ті гӧгӧрвоанныд, мый тіянкӧд нинӧм оз ло. Та бӧрын чукӧстам мортсӧ, медым сійӧ воис ас садяс. Видзӧдлам, лолалӧ оз. Та бӧрын 112 номер пыр корам тэрыб отсӧг сетан служба, а сэсся босьтчам ловзьӧдны мортсӧ. Рытпуксӧ котыртысьяслӧн кывъяс серти, тайӧ абу бӧръя татшӧм аддзысьлӧм. Том войтырлӧн шӧринын кутасны котыртны уна сикас аддзысьлӧм, кӧні чукӧртчӧмаяслы оз кутны лыддьыны гажтӧм лекция, найӧ босьтасны ёна колана кужӧм-тӧдӧм, а нӧшта вермасны юксьыны асланыс видзӧдласӧн, кыдзи бурмӧдны чужан республикаын олӧмсӧ. Павел Королёв, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.